sinah pasti pabasa nasional. Sareng sami patut milet ngrajegang Bali. Saking alit patut mlajah mabasa Bali, piranti ngrajegang Bali. Basa Bali, sastra Bali, kukuhin. Nika ada budayané sané patut kawerdiang antuk krama Bali sami. Astungkara wisata budaya werdi. Inggih. Narin-narin titiang makasami, duaning iraga mijil mas ring jagat Bali, iraga sareng sami sané patut ngupapira aksara basa miwah sastra Bali dué. Yéning nénten iraga pacang ngrajegang budaya Bali, basa sastra Bali, sapasira malih? Napiké iwang saking alit mabasa Indonesia? Salah kalau sejak kecil berbahasa Indonesia. Taler sapunapi yéning nénten sida mabasa Bali? Juga bagaimana kalau saya tidak bisa berbahasa Bali? Indik basa Indonesia sampun janten pacang kawesayan. Indonesia pasti kita akan bisa. Televisi, radio, koran.